Kajunai matek kipurunji alam thekela pehelo dam tang ahut nisan jane akula dalam ke puthak hangjo hanghai atonsi karbeng long arat tame dolo hala so hut Januari tarik ko anisi akisung mate akesa bang ke polo tamela to pena phi nilitum tame social media long ka viral hilang noda ka joini pena potsi nisan cho ke puthak atum hans tame aho kang sai epivek nang jipu penitum disi tum hans tame memorandum pilo la so teng pensi adokan tame iklem chok tidak terman ke society long mate isi homas long ke chok che jong si dokok pulote kang sai ke maduta right do pa joini si ni tum tarik ingkoi Arnia bangke disi pan pidat si kopi tu si mapan bangke Karbeng Long Autonomous Council si mapan bangke nilitum ta ako isia complain letter pilo jelas bang so dukan mate akular bang ihap nang ji pulo la so teng pensi nilitum bang pidat pen api council pan forward lo officially akam kachi claim der chat ajoini masin nilitum bangke kachi song side deng nang kok lo hala so hot postering pen chenglok procession pen chenglok adu ka we taminitum anukan ning hab nang di po ba ka tisong bang dokok lo la si la bang so ka tisong det pen apia bangke api council tum stame ham phanga song nilitum det la pukali hala so hot ham phanga song pen an ka chirap bundo hala bang so ham phanga song do ana phan stame isi man pc tuma siema bangke alom suve de phan lo ne mate aji ding klui phan lo ne stame hal sor bangke inkir check lo la pen order stame inkir non order bangke pidet lo wai phir stame lada kangkrung kang sai kang chapa bangke nilitum ta kai ki masalang on thek der potsi nilitum bang ta chini dun de det setame adok pulat bangke non bangke inku ak abang bangke non bangke nilitum Karbeng Long Women Justice Forum apan napen nitum serdihun serpindeng asong atuma pan bangsi katuning ridam kulading punon katuning ridam pu akoi bangke patumi head stamen itu malong news bangke along bangke nitum cetek long lok lo rasila so malong news atum ko ansi lo alam napen kopi alam chini ji pulote nitum hanang jong je ko nilitum so lo song hanang jong je ko ke kopi polo bangke ke theke ding tum long napen kaprek hang ampang song lapen hala ke kachoklem vek mate kachoklem hot ki dab dun vek atum phans tame arju dampang thi pena phile ni tum long bang ton te messenger polo tame non ke nilitum song phanang jong krok bang ke nilitum bangta charju no dak ason si do atheni tum ta khe phansi kaching hon binong la pen khe phansi ni tum ta karja pinong pena kapot asini duglo itu malong ni saphan bangke lason clear lam klar dak alam long le ko ke alang le tum pirta bang pacitak te dan ngia polo nasi Pula bang so a memorandum jun tu non la malong ni satum le ki pila ni tu men pa bong long chen ni tu ma photo pa bong long chen hala bangke ahokali memorandum ke la bangke inkir nang ji pu ni tum ki pida ma memorandum alo la bangke memorandum tali complain la pen ke hala photo pa bong long chen na bangke la bangke ni tum nisan jena kula ning punang ji pu ka tuni dama photo ali la ke hala bangke ni tum ma phanang ke rapa joini si damtang hemprek ke support ni tum Karbeng Long ke bono hot Kia suko kajoni la so putan ang kecirap tu na porsi nilai tum pan sab sovet kami kirap abang pupan ke akiru ke cupi dam nangji posi ni tum maplai berapa ke pon pen ke ve kacuring di dam ahut foto si hala bangke nilai tum pan na post bilo la sila bang so foto putak sami alang ni tum matha pami nangi polo malung ni tum bangke kopia foto bang make aju pami nangi polo sami nilai tum song tum han ke na duje pin nilai tum a president non a secretary non tum hana duje pin selang ni tum bangke news bonayaret rasila sona bangke chokche themai karbi hejan madu sameli khai phan kaching hon se kam claim se nangli tum media bitung tum sami khai phan sin nangli tum ta claim nili tum ta son ta thak se khai phan se claim ta non mang nili tum hana son sin nong no ke jun ta tangka en det la ana lak ko huita ni tum han nong no ke jo rasila hai bangke nangli tum evidence ave pin la pen thek long le approve ave pulote jong thap nang ni athima kisung ke non kali e prang se itum ke kisung ong lang e prang se itum karbia khai ka cherap nei akam claim nei ke ong lang tangte non ke hala bang so ni sanje na hur ke la ke itum me pudam lote non ke chipuna kok po kado be alam stame hala ka chonep dun bek atum ma bang phan ke pinyani ta media statement ta chipi ki pi thek long le lang pinyani ke ham phang song dum si claim pro jon lang che jong re chon lang hala hok pet kisung ke photum pinyani ke hala ni sanje dum han ta nep thek thelang la pen hala so mar bai ni tame pinina press meet an ta nang litum la so ang deng long wan thek thelang samini tum song phan ke Justice Forum apan napen serdihun sen pindeng pan bangke kijong bangke atumi pena kijong
pinian dan ke jong dut jela la si tum ning duk la bangke ni tum la song yong si la son kacho jora song mitang kar bia khai pan kacho jor la pen ka che song det pen chu en dia ja song pulote hala bangke ni tum amat siklem kle la si la son bangke che jong de nei la pen la bang so kulat kang pua bangke la bangke ni tum authority ave ni tum dong dokan ki nang ji pu dam sta ba ning hang yong singkir ke det pulote ni tum pu dunun la pen ing pu wa ka long sta me ni tum yong sing pu lon pu sta bang ki pu kang pu ji tu maning hang he pu te ing pu pe der ji la sila dai ka chikoi dam ji alam the ave pin la pen la bang so kulat kang pu long bangke ni tum kar biang long women justice forum asong la pen swalo serdi hun ser pin deng phetha asong pen ke ni tum la da ka cherap ave la si ni tum hala so hota me si demand lo student organization penang pot student tum life alam do pot kiasa bangke pajut pinang ji jong si alang tum kulat ing punangi ba dak akating bai platform bangi pote hala sinang ji pusin ni tum ke hala sota batai ta pulo non ta pulo pinita pulo mota la sipuko la si ni tum pena bangke nang tum han ki pu bangke la bangso kulat ka kuli along bangke kampu ak long bangke ni tum asong pen ke thang ka cerap awe CM sar bangke pulo ham phang asong tum nang ka chuning ri cheng polam si dagalang li tok la si ka chuning ri cheng tum nang ka chuning ri joini si ka khuli lo ko selang de ki pu same la ka chuning ri cheng ko mane hala mani tum na chini ne same ni tum hin men ta memorandum ke pilong ta memorandum ki pia ham phang asong tum ta do o hala lo la si chini lo le pulote itum se jong no na ra ta le ave la sila so ka khuli bak la pela bangso ni sanjen pela ke se so maratuma ake sa putak talitum anutin tame kamun thidun pa mi akinang so to mati ke chok chit ma ke imithang kamun thidun kinang so la the ke ituma so maratum hatame choklim pu itum pu ne tema la tum ta ke chok che do la sipinya ni antara ta thainol tum clarified pi hai he la pen hala kaino choklaim veka aro so same statement already lo and order to han pr lo hala ke tum so maratum hansi ake chok che koi thip lo tangte lo and order tum tameni tum han batai training nang pilo nang tum dak la an ke bon tang ho protest la so kam claimri athe la dak ke chok che bang det kali na dak na students organization ma ke chok che ta the dung do la si insai pa mi sin ang tum ja protest ame kurineng ta ni tum han batai ni tum ta training pilo setame nili tum la bang so kes long ke odon bang ke social media long ka viral lang no dak apot sini tum bang ke che jok nang kok la pen la dak bang ke insai du nang kok nili tum aja kong ave ing hap hip ber nai puni tum jakong ave athe ko ma si ke chok che ma hala so phang phan nep nang po inut ke chok che long ke bang pharu phan pa bon pon ji hala ke itum long adhikar ave ala pen la bang so bang ke charli nang ne ke chok che bang phan jong ver nang po hala phan ne ver nang po lan ver si ka do ve tame claim nang ji nili tum hin pen puji bang ke la si ka prek ni tum pumove pini bang ke lam klar se pilo the kar beng long rat tame nili tum phan si non ko ke dam tang ke chok che se nang ka ma thang se ka do ve tum ta la si nili tum hin pen ke lam klar nang li tum han chi pinang kok lo acha je nang li tum ke compromise ave kolam na compromise no ave involvement ave kolom te kom ma to su compromise lo la so compromise long bang ke nili tum ta non na details ta long le la pen chini don de anke non bang ke ni tum ko ma phang lo jong ko chini dun an sini tum jong unji non son ni tum han social media long ke tok amu ka song jong dak de 80 lakhs anatangka endet ta ho kon halak ni endet ta ho hala bangke la son bangke la lamsu kali lake lamsu kali 80 lakhs person ni tum endet pona ko la sila son bang phan sa ni tum bangke approve na pitek the tangka ena pona pitek the polote ni tum ta defamation ke situm pinang ko ni athini tum ta song e prang ni tum khe phan claim nang ji la sila bang pidan nang ko ni le tum bang ta la pela so taxi ni tuma phan jong si chok chinang jong ji pulote he nili tum ka chuning ri jun tu hala kisung ke phobek hala ke se so martum jong si ni tum hanang chuning ri ke dong kara bang pang puwa ngo ni tum ke sa bang chi dot po kulenang chuning ri pusita nili tum return pen si pg sta nili tum return do ma ka chuning ri ni tum ka chuning ri alo barbeli ki pula chok je return do ma ni tum ka chuning ri alo ave la sila son nang ke che jong thap nang ne la penili tum la son ba ka ma ni tum claim la bang ke nang tum la karbelong tum mas council CM han ko pil ki ko nang tum ma kana the alang li ki bang ke ingkir nang ji wa tum sinon bang ke ai pang toy pulte lage tum mal sa alang nang le ro la so long bang ingkir ke CM kan mang ko pilo ingkir karbelong chief abang pulang sia cobai boleh nang tum hin ko pilo te
lagi kaduk betul non ke nervous confused lagi kaduk betul non ke ane tum bini tami ate CM se ninje mati selebang so aku tak ke memorandum nak pi ingkir dan ji putum sri non ke kampang putoi betul kaprek ya betul nanti tum si memorandum pi kolam si non mangarak ke bang kali la simo hata nili pulo mati di la so memorandum ke nitum dale kipi kali ingkir nang ji pu chok che po memorandum ke nitum dale pi kali kaprek asong stame pu do apen haso hot event postering hot stame kian si pen cheng lo kaddo be tum tado lasi nili tum puji bangke song amen ta jong dak de lapen nitum mang bong asong tame ko mane chingkita hai nitum chingkike pu nitum pu dun e the nitum thek dun long le stame no na bangke nili tum asong hoi der bangke nili tum asong ben ke lam klarang sipi dun lasi nili tum ben ke kachuni rita ave return ta ave barbeli ta ave nitum ben bangke seputar tum CM han ko boleh kuning alang pan jong ben ning tong kuma mate lason ning jetap ke ning tong kelima CM alang kamatha alang ko pine la song bong kang krong kang sa halan tum chini dun de la ben ko mat pan tong jong ne chipu chini dun de piniani chok non chok che non ta power mate jakong ke alang li si do bom lang la si alang li phani li tum chok che putani tum pun e chok putani tum pun e sami alang li bangke kuwet pen asonte noni tumang bong che jong jok proje porlo sami alang li konane pen ke us mithang atum han kerap aja akamatha sonta dota hai mine ni tum la bangke chini dun de da lo theni tum hanang than the de akola song ang tung phutha ke chingki long le ni li tum hoi pen ni tum than thek the da lo jata than ek the da lo la si non ni li puit bangke kar beng long rat phan ke ham phang asong hejan bangke che jong nang ne la pen media tum stame la son ba nang tok pitong nang ne athima rat atum long ke kopi ma message ke le halasi munthi po lage ma thavek po le la son bangke claim ke denang ji la pen etum kar beng long ton mas council CM lo alang li stame kaning ji la dak le dam de dat hai lo mine stame alang li ka ma tha bang ning je dak son te mesen po tanon mang ke ham phanga song po lo so complain lo ke ni tum del ke pika puli det kaprek tum tado la si komar pantong jong ne la bang chi de lo tum mangta tani tum hin mang ke ni tum ben bang ke clarify dang si pilo lam klarang si pilo la so long bang ke ni tum bang ke impunon pu ke ni tum ke pudunun e apen jakong ka ni tum ke ave halan be tum ke na viral tak ke slim wala teman si dipangkir toy ma matala isan jen pan bang ke jal tap nai ko memang la bang hala so complain long ta dolo jun tu nisan jen se ke to klem e chok che apot ke chok che ve ka bang pu phansi hala sot ke ni tum onang ji pu se ke tum ki pu amatsi dokana license amen ko mamanin tum chini ne stame alang tuma dokan lo ingkir nang ji la so kang kir nang ji pu ke ka do eta hang jo aposi isi pen bangke karbiang long atum tum mas council atum stame lam the si ani si vet non ni vet non stame ingkir bangke nang kir piklak lo ta hala so long bangka matha nang ke nilitum kali la karbiang long tum mas council authority tum sil bang matha nang po huli dak lo te ko pi situation se bangi ingkir check lo te ko pi situation se bangi hala so ja kong bangke nilitum long ave nilitum ke persarai saja kong chot ke do sanjen pan bang ke nonan stame FIR ala polis atum ke deng report abelang la tenang itu ngake song manga kicun nama mate chun jelang senang itu FIR ke ni galang tum central committee pen pilo haso hot ni sanjen han he stame FIR bang la tum deng ni na la bang ke ni tum chini donde ta FIR bang ke lang tum ke se central committee pen se pilo la tum ta ne pon long lo pata ni tum chini na lang le pon long le ta tina tan ma tha teng de ne pon long le lang bon la pen law and order tame la pen district administrative tame nang chi pudun lo nepji puja lam do anisan hanta nepji la pen ala alo so phan tame dak di phukar beng long dat kale guhati ta wan tet puselang so ni tum hana pudun lo la se alo so phanta ni tum riji la pen sonda riji mohala so hosia ko itum mang bong ching wai thu sar na ka do we phanda na hang pu se la so nang che chak don lo la ge organization do an tame adu long lo la bangke tame Lanarni penta chini ko tente mananta tiposin ne binang te lage lo no da dom jong se jakong do lo bangke nili tum ke ken ne patum lima ti di amasi la tum phan FIR pida da phike alang tum kin ne ji ke jakong lage olo no da dom lo lage ni tum ali lo tame lang tum piposin ne da bangke la bang nili tum chini ne da lo athe FIR dam de lo pote lake register lo pote la ke deb ji jakong alang tum nang si do lo lage setame ke dam tang tame ni tum bang long bangke ave along aprek lang bang ni tum chini ateng ko ta so statement chipi mata bang nisan jena por sido athela so ka choklem itum choklem nongle osomar dum sini tum hanang ponbek
apa yang hala so junto aga so hemta bhatta kali polam ta ada bang statement cipi det lagi amu kam komani student organization hem pusiala statement cipi det la son pulote nitum ko son lo ka chesong dia ja kong do po nitum chesong dia ja kong wedalo la si aso mar da jong si hok pet la tum cheklem chok cipi hala so hut si la tum thor pak nang je polo same la ta kali dalo same hala an bang ni tum pungtung telo mi thang so mar se ki chung ke pho pa si chera bu nang ji po men pen si nitum ki social media long ke viral video lang no dak apot si nitum na bangke has hot nitum chesong lo la pen ko song dengan si chesong na nitum chesong lo ani si ven ni vet me dokan bang ke ing hab lo la bangke nitum ka chesong apot pukali le tum ham phang song do an ka cherap pen ka chesong po si la bangke karbiang long ton mas council tum ta man nang pilo song phan man nang pisi la na vet ani sam lang bon pilo sitame non ka khuli ve ka long bangke ham phang song tum han koi lok la bang chok je la si alang tum si authority do kang puji ke ing pu aksan itum pilo pudun po itum pudun thai ve alang tum chok lim kama tha si kang pulo la si la ke komani ham phang som han ko ya akama velo komani political tum han ke ko kam le komani personnel phan ko ya lam si avelo la bang ke ing pu ite pu ak lo la ke council la ke authority lo la ke ni tum ke chok ti pu jong at lo bon nangi pu bon at lo sta hala kang pu ing pu non pu la bang ke ni tum ke pudun e la bang ke lan velo le tum non pen ke lam klar ke nó là song phép po trong cái memorandum submission đó siya tung mang cái include back na yun siya tung mang cái hàng của nó cũng như nó la hello si pulo ing pu ak long ta ka pangkir ta me nitum det kali ke nitu song nitum song det kali mat idi ka pre song da do ola la si hala so long pangkir klai bu ke pangkiri pu ke ni ing pu non pu ni tu dun de bang ta right do lo che song ni che song on nang le tum hen pen la ni senjen han ne pek nang pu bang ka kimang ke doma ven te la bang a prang ma si do lo di sanjan phan ne vek nang ji la pen al subhan ta wan vek nang ji la soang bong pen si hala jun tu ke ne dong so mar phan ta hang et non che tok sar nang la so pen si kuman ma ke chok ti ma ke chok la dak sik lang da polo sopia an mang ke step en pu ke ha ke ting na sini tum pu alo la bang nang le tum kimang da chun chelang chun chela la pen non ni tum manang tum han chuni ri bang ke a prang si nang le tum ka do ave phan pudam dia prang la also mar bahai ni phan nang le tum radang no mane clarify de ko pia lam mang manang tum arjutha a the hala so goto na de pen ya ni tok ta also mar tum nang le tum hok pe lam long le lang bon alang tum men long le lang bon labor i tha alang tum ko pitong ne nang che than ji do ni tum chok che de lo putong ni tum chok lim putong ni than ni ne salang tum pen saminang tum statement en tha okola ni tum justice forum hanang ne bregela chok che athema student organization la ke KSC also benak la ini ke KSC tum si patir pinang ji samme ni tum bangke paya puruna system benak ko sin tum ke osomana ne ke so pholong ni tum chera bonang kok lo thalan velo ni tum banga duty bangke itu makama bangke saka do we tum bang ko ndak ko pilong kang krung kang sahi ne hala bang ni tum chini ne darlo chok che dim ni tum nep lo laing ham nai pang hab lo non khuli bak nai pang ni tum chuni rita ave khuli non pata ni tum pupe halan velo ini song phép po trong bang cái là số nisan jena dim bang cái Sri Mongol bang cái kir plak na ipu